Galatian tuang Bible khatni Ephesian tuang Bible kanei hei dui ni dui namei de, mi kanei hei Bible study hei takeina bam khang twna kumna swloumei khou tei speaker azuh ruina ni dinchuina delou kan the. Mpeyna kaneilou e, thuanc ku e. Tarik kamei Sunday khou tei aniu couple seminar hei ni nailou kan the. Aniu tuang aza nunc guay ruina delou bammei kaguay tei mpeyna kaneilou the, thuanc ku the, kalam thu dinchuina delou kan the. Aniu nowpungc na hei ntammei nai dam nga khat le khat tanzianmei mbu kuna kaikhunc hei naw nunc ta zaucchuina zauclou lana gaymei kaikhunc swna church gaymei sw puni the twmei tei lwm gaymei tei kumna nai the. Kumna aramei tuang church guay program ni Ravguangc zauzian paan khou rui gay mbu kuna ni bam ning the. Mi kaguay hei church member guay rui ni kadam hei lan chamna participate swchuina swlou bam gaymei dinhpouc khatnina participate swlou bam gaymei kaguay ta ni Khrista zanc khou ruina neihlamei thuanc kumei tei church biak thangc rui ni tiipi tuang the. Sei hei duina sini Bible study hei takeilou khou twna ning the. Louthuan chaeng hei aniu gay thangc hei Bible study hei takei mak bammei tuang e, kum zatkin sei kum thu kumna takei zauc khou twna kumna loupi tuang e. Aniu Bible study hei ni duina ni laa nuh de, minute 15 ni nuh de, nchui ni nuh de, tamruh ni nuh de, khwang khat khwang nei ni nuh de, kum zatki louthuan chaeng aniu worship service ganv khou thu duimaina laa khang twna kumna ning the. Kum thena louthuan chaeng loumei guay rui ni duina lou bam puni the twmei tei lwm gaymei tei ni nai the. Tarik kamei ganv khou tei aniu nzianmei latku dinc pu rui ni Ravguangc lat tei mi tuang bam khou ruina dincdauh pat kan the. Mpeyna kaneilou e, sa e ni aniu scripture pou pat kanmeipui ruina pou pat kanmei tuang Bible bam khou tei aniu kathay nchamc khang tw pi tuang the. Sei kum hei Bumaengh ruina padikmei kaikhunc sw kho twloumei khou tei, Bumaengh padikmei kaikhunc sw kho tw e the thu Bible hei study sw ni the, Bible reading hei sw ni the twmei aniu meic gaymei thayna bammei tei the. Sei hei ni gay mak ge, mi hei verse, Galatians chapter 3, verses 10 to 14. Katinna kha de, mi hei duina kha aniu kaganv hei laa kho twna ning the. Khou hei topic hei kumna lou bam the, hei thaymei nunc ruina topic tiiloumei lungc khou tei kumna aniu ni zauc nchamlou khou tw tuang e, sei louthuan hei guangloumei guay thu great change kalai da kalaimei tei lou tow puni the twmei tei lwm gaymei tei nai the. Mi kiu thu, the law brings a curse. Riakdanv rui syang phungc guang e. Aniu khang Ten Commandment hei tiilou e. Hei na ramh nga Old Testament khou Moses ruina commandment hei gayna tiilou the, mi kiu thu 613 daw e tw e, thaymei nunc ruina zauc pumei ganv khou kumna kaniw ruina hi patlou bam e. Commandment hei gay the, Israelmei nunc tei chaengzaylou khang twna swloumei hei 613 hei kumna swlou the. Kumlana James chapter 2 tuang verse 10 khou tei aniu zauc pui the. Commandment hei tiilou gayna na bammei hei akhatna sini suai nuh mak ge. Akhatna sini suai e the thu, mi tei kaguayna suaimei lan cham di the twna kumna sa e. Kum tei bi zaeng khou ruina Ten Commandment, kumna tei commandment tiilou bam gaymei guay hei aniu maansei khatna rui sini gak ngam mak khe twna Ravguangc lat khou salou the. Jakob 2 tuang 10 khou tei kumna salou the. Kalam thu riakdanv akhat ngak makmei tei kapumma ngak mak pui riat re. Kummei tei thu commandment tiilou bammei pang khou tei akhat hei ngak mak ge tei thu kaguayna tei cancel sw dat kan the twna kum sa pi tuang e. Ringh bam hei mphang khang kung de tw tuang e. Ravguangc lat hei piu khang kung e tw pi tuang e. Kum tibi zaeng khou ruina mi tuang commandment tiilou bam gaymei kaguay hei, law kasiamhlou bam gaymei guay hei fail di the, maansei ruina piu ngam mak khe. Ravguangc nac nunc ruina piu ngam makmei tei nai the, twmei hei thay the. Galatians chapter 3 tuang verses 10 to 14 hei aniu zauc pumei ganv khou thui thik thingmei tei aniu kathay tow e. Thokdiang a verse 14 khou tei zauc pu e the. Kummei chak kimi tei kathay thau makmei hu khou aniu Exodus chapter 20 tuang verse 5 le 6 tei kumna zazauc khou. Exodus chapter 20, 20 tuang verse 5 and 6. Kumna salou e. Ravguangc akhatna, Ravguangc akhatna hu khou sini nkhum kailak ni nai, hamh e thei kalum lak ni nai, kalam thu ringhpouc rui, ringhpouc ai hei mama tanmei Ravguangc e, ata karaengpuimei ta thu ai rui kata khatni kakikta ta ni meic kin kathumh padeih nganvna dandi tii puni. Tiki ata nzianpuimei khatni alat piupuimei ta thu meic kin ching ching khou nganvna ai rui nzianlou puni. Thanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou siamloumei sw di tho. Mi khou aniu zauc pumei ganv khou Ravguangc ruina Ten Commandment tiiloumei lungc khou tei hei ani kazauh pui tuang the. Tau hei syang twna sa bammei tabui si cho twmei tini aniu zauc khou kalam thu, mi tuang Bible text khou hei syang twna hylou bammei hei gaymaina ni hylou bam ning e. Verse 10 khou tei hylou e, riakdanv ngakmei khou nganglou bammei guay tei thu syang bangc khou bam e. Kalam thu riakdanv khou hyloumei guayna tei piu tan tan bam makpuimei ruc khou tei syang nai e twna nthanmei latrik rui sa e. Mi hei verse 10 khou sini syang twmei hei kanei hei hylou bam the. 11 khou tei zauc kei thei tabui kum bo. Riakdanv piupuimei, piumei paan rui ganv khatna ta sini ravchaptatmei tiswlou mak ge twmei nthan the. Kalam thu lwmmei paan rui ravchaptatmei swpuimei tei ringc puni twna nthanmei latrik khou hylouna nai e. Ringc nimei hei lwmmei paan rui the. Verse 12 khou tei, tiki riakdanv hei thu lwmmei tuang hamh e, kalam thu mi guay hei piupuimei tei ringc puni twna sa e. Thing khou thaengcloupuimei tei syang phungmei, syang phungpuimei e twna samei kumna Khrista rui aniu syang phungclouna riakdanv tuang syang khou rui kamei rui aniu ta thuak patlou the. syang tw bammei hei tabui kumhmei tei cho tw e thei, sa lou khwan e, guangloumei kaguay rui ni hei rana bam khang kage nai ding the. Thing bang khou, thing khou thaengcloumei maansei tei thu syang the twna kum sa e. Kumna zat ki aniu phaan tei Bauhmei Jisu Khrista ruina thing khou tei thaengclou kan the. Kakhou lwmloumei guay thu syang tei nai dam mak khe tw tuang e. Bauhmei Jisu Khrista khou lwmlou kanmei guay tei thu syang hei nai dam mak khe. Kumna zat ki riang khou, riang thaengcluaimei kumhmei, thingbang khou thaengcluai kanmei kumhmei, kummei guay tei thu syang naipuimei the twna kum salou e. Curse twna sa bammei, syang twmei hei tabui kumhmei tei cho, simei, guangmei, ryanramei, dandi, lungcku makmei, poupei khatnina puipu khou rui guangmei. Hei tei niw syang lam khou zauc e the how e, Leviticus nchui tuang chakiu khou tei, puipu ta syang, syangpuimei ta swluai ni nai. Heikumhmei hei commandment the. Kapui kapu ta sa kasimei, syangloupuimei tei thu, hei dau tei Moses ganv khou tei kumna swluai rap rap tuang ni the. Baihmei la sa dam mak khe. Commandment hei tat ti makmei thu, Moses ruina nduangc bammei hei Kanan kandih khou kailungcmei ganv khou tei thu kakai pang hei, Israelmei pang hei gaanv riak chanei dawna de. Kum zat ki Egypt khou tei kailou lana Joseph ruina guangc swna lungcmei ganv khou tei thu maansei lak charuk hei, gaanvmei lang sini lak charuk hei kaina kingkiuna lungc pat the. Mi nunc ta tei syan nimei twmei hei Moses kata kadauhlou pi tuang the. Kum khou thu, nang hei piu nin re, kum nin re twmei guay hei dinclou ngam the. Kamei ni Ravguangc ruina dincloumei tei laa taw pi tuang de, Sinai ching khou rui. Zaeng riakdei ching khou ku lana bammei ganv khou Ravguangc ruina kachulouna Ten Commandment tei ntauh paek kanei khou tei kumna hylou the. Hei tei na ramh nga tau sa kanmei tei kumna latdanv hei phay charuk ruhna kathumh daw hei kumna tiilou the. Mi hei zaeng riakdei daw hei Egypt kaanv parap khou ruina Kanan kandih nzuanmei tuang chaengkam khou tei kumna tat bammei tuang the. Kumna maansei ganv khatna sini mi tei tai ngam makmei tei nai the. Kum ti bin thu ranvna sw tuang de the. Sai aniu dungc bam gaymei guay hei mi zuk khou tei lungc bam khou ni ta thei ngam pri kanimei rana de aniu hei. Ringc patnimei maansei ni nai palak khe na ning e. Swluai rap, swluai rap tuang ni the. Akaeng kai ta tei thay ding khe cho. Rih swmei ganv khou, ai khou tei rih swmei ganv khou tei akaan ruina paap talou tipui zaeng khou rui kai how riu na kum saloumei tei how tipui zaeng khou rui katana ramh mak ge, kakai khunmei guay ta maran nai ni maeng ni thay mak khe, swluai ngam pary kazay riang guay tei kamut kamei kan ni tho, kummei thu nai dat mak kan ni tho, kai howmei twmei Israelmei pang khou nai dat mak kan ni tho twna swluai ngam pary tw kan tuang the. Hei daw tei tat bammei tei kummei the, sa hei aniu dungc bam gaymei guay thu maansei khatna sini ringc bam palak khe na ning e, thei ngam kan puni the. Kum tina Ten Commandment kumna the riakdanv twmei thu maansei khatna rui sini ta ngam makmei tuang the twna kumna sa pi tuang the. Tau hei puipu khou rui, kapouc kapei khou rui generation hei kin kathumh padeih twna sa bammei hei kin khat rui tingkum phay khat khang ni chak lak khang zi e. Asak sa khou thu tingkum phay thumh rammei the phay padeih twna hylou e. Kum chat ki khou e thu duiman samei kiu tingkum kathumh padeih twna kum sa e. Paap talou guay kanmei hei, kazay riang khou kaimei hei, syang naimei hei tingkum phay nai, sorry, phay thumh phay padeih hei kumna tagay pi tuang the twna kum sa e. Kummei cho tiki, Abraham tw bammeipu hei thu takumhmeipu cho. Kamei hei Ravguangc ruina samei piumeipu the. Kamei thu lwmmeipu the, father of faith. Reyliangmei khou Israelmei jati hei kahaw kanmei hei Abraham khou rui kahaw tuang the. Nchumhmei Ravguangc ta kalummei hei Abraham khou rui kahaw tuang the. Mi kiu thu kamei Ur tuang kaidai khou tei lungc bammei khou tw rui na Ravguangc rui na kawmei thiak ni tat pat tho twra khou kamei tat pat ra di the. Tabui thangc talou ni cho, ai tat pat ngam mak ge na ni sa mak khe, kum saki nang riang nang luai ta galouna tat pat tho twna Genesis chapter 12 tuang verse 1, 2 khou tei kumna zauc e ta aniu how the. Tat pat rap tw tuang ni the. Ravguangc latpiumei ram piu kiu question sa ni than dat mak ge na aniu e tei thu ta ni tat pat bam palak khe na ning e. Ai talou nimei bam thay mak ge the, ta ni mak ge na, kum saki kamei thu Ravguangc khou lwm tip dimei pu the, neih khat na sini simei twmei ariu dat lak khe. Ai Ravguangc latpiumei hei gay ramei tuang ni the twna kamei thu tat pat pi tuang the. Kummei ganv khou tei Genesis chapter 12 tuang verse 3 khou tei tabui lat salou cho. Mi khou tei rui na kahaw kan the, Ravguangc latpiuloumei akhat paan khou rui na aniu hei Christian sw taw tuang the. Mi hei nkingzauc khou, Thaureymei 12 tuang 3, nang ta suaihiamloumei nunc ta tei ai rui ni suaihiamlou puni, nang ta syangloumei nunc ta tei ai rui syanglou puni. Khatni nang paan rui kandihmei zaat kaikhunc kaguayna ta ai rui suaihiamlou puni. Suaihiam twmei thu blessing, curse tuang opposite di the. Tau hei syang twna sa bammei thu, tei kum bou tiki, tingkum hei phay thumh, phay padeih hei na khat takei the. Kummei zat ki suaihiam hei thu tabui kum bou, tingkum ching ching kumna, suaihiammei guang pi tuang ni the, kanganv thay dat mak khe twmei khou hei how e. Kumna, tau hei syang tw bammei hei tabui kum bou tiki sa e, guanglou bam gaymei guay ni khan sui khou, nang rui Ravguangc lat piu mak nga bammei thei, Ravguangc rui ningmei tei, Bumaengh rui sangzayloumei tei nang piu mak nga bammei tei thu, kummei tuang syang tei ni nang bam Jisu Khrista ta kiu lwmlou mak ge tei thu, syang hei mphang puni the. Sa e, guanglou bam gaymei guay thu lwmmei lwmloumei rana di the na ning e, syang khat sini nai mak khe twna ning e. Kum zat ki thowkumhmei Jisu Khrista ta lwmlou makmei nunc guay tei thu syang tei mphang puni the. Example khang nga de hia, sarup zangmei tei kapu rui na sarup zang the, kum de kanac nunc ni kum sarup zang the. Kapu rui na divorce sw ti the, kanow talou ti the, kanac tei ni kumna taanv dat khang siu the tu e. Kum tina, heikumhmei tei kahung nungc khou takeina bam khwan e. Kum saki aniu tau thu bammei Jisu Khrista ta lou tawmei pang khou rui, kapu rui na simei taanc bam ti sang kanac thu gaymei tei taanc the. Kumna kapu rui na sw bammei guay tei sw dat mak khe, great change kalai dai kalai pi tuang ni the. Kamei thu blessing, syang phang nimei phaan tei, suaihiam tei phang pi tuang ni the twmei masalou ni e. Kumna suaihiam tw bammei ni tu kum bam, Ravguangc khou rui guangmei, amanmei, ryanra makmei, nchunzaenghmei, lungckumei hei aniu rui na suaihiam thu kumna lungcku rap puni dian di the twmei hei meic gaymei rui ni khan the. Second Timothy 1 tuang 5 khou tei zauc pui the. Tau hei meic kin kathumh twmei thu Timothy tw bammeipu hei, kapei Lois the, kapui Eunice the, hei kumna Timothy the, meic kin kathumh hei Ravguangc ta thayna guangmei pu the, Pastor Timothy, Ephesiamei tuang pastor pu hei. Kumna, meic kin khou mathangc mathangc swna suaihiam laa tawmei tei ni mathangc mathangc kum ta kei e. Syang phangmei tei ni Ravguangc ta thay makmei, lwmlou makmei, Jisu Khrista khou lwmlou makmei tei ni kumna kanac nunc guay tei ni lwmlou makmei tei kumna naimei the, simei tei kumna kaguang guang dat pi tuang the twmei aniu thay e. Kumna curse tw bammei hei Adam khou tiilou the. Thay gay khang illustration, Adam khou hei syanglou the, Genesis 3 tuang 14 khou tei. Katuang talanv dui panna ryanrana ta lana tu nina di the twmei hei kumna syanglou the. Heina ramh nga nang taniang rui kasiamhmei pumc hei taniang guatna puni the. theihmei twmei nang khou guang puni the twna syang tei kumna Adam khou tei syanglou kan the. Kummei zat tiki tau sa kanmei kumna Abraham tw bammeipu hei thu suaihiam phangmeipu the. Kin kin khou Abraham khou ruina Jisu Khrista lungc guang nimei tei kumna mathangc mathangc kai puni the tw tuang the. Adam khou ruina Noha mphau hei thaymei nunc rui chak bammei hei tingkum 1000 the tu e. Noha khou ruina Abraham guang datmei hei tingkum 1000. Kumna Abraham khou ruina David mphau hei tingkum 1000. Kumna David khou ruina Jisu Khrista lungc guang datmei hei tingkum 1000. Tw tina, Poubauhmei Jisu Khrista lungc guangmei hei tingkum 4000 tang hei kumna lungc guangmei tuang the. Kumna promise loumei thu 2000 hu khou ruina Abraham khou Ravguangc ruina promise lou pi tuang the, mi tei kumna guang tangmei tuang the twna kum sa e. Kumna 2 Peter 3 tuang 8 khou tei ni zauc puni the. Tingkum 1000 hei zaeng neih khat le ncham ni ta Ravguangc khang thu. Zaeng neih khat hei tingkum 1000 le ncham de twna kum sa e. Kumna thowkumhmei ruina tingkum 400 hei syang hei kumna guang e. Tingkum 300, 400 hei syang guang e tw tina. Tau hei Old Testament kanei New Testament ka khou tei prophecy ni mak khe, prophet ni mak khe, maansei khat na rui sini Ravguangc lat hei dinc dat mak khe tu e. Kumna suni sini swtow dat mak khe, Ravguangc ta lat hei swtow dat mak khe, mi ta tei la ni twna sini ningmei ni sa nai e. Kummei zat ki tau sa kamei kumna Ravguangc tuang suaihiam khou tingkum ching ching kumna nang ruina ravchaptatlou ra pumei khou tingkum ching ching hei ta kan puni the. Kum zat ki Ravguangc ramzian twmei kiu nang ruina Ravguangc ta thay mak bam ti sini tingkum 400, tingkum 400 dak khou thu syang tei kumna kai kan puni the. Kummei zaeng khou rui sa e kapui kapu swna bam gaymei, tau hei ringc a bam gaymei aniu ruina ravchaptatlou e the thu tingkum ching ching hei nang tuang kikta guay hei ringc a bam puni the, Jisu Khrista ta thay puni the. Kum zat ki sa e nang dungc bammei nunc guay hei Jisu Khrista ta laalou mak e the thu tingkum 300, 400 thu amaan kai kan puni the, nang king nang ta guay hei syang phang a bam puni the twmei kumna sa e nthan thiak nga kum thaylou khou. Kumlana Ten Commandment tw bammei hei kaniw ruina kasiamhloumei hei Jisu Khrista lungc guang makmei dak khou e tu kumna lungc kan bo. Tau hei Abraham khou thu promise hei swlou tang khe, latryan swlou tang khe, Jisu Khrista lungc guang puni the twmei ni nrialou tang khe. Kum zat ki mi tei guang makmei dak khou e Ten Commandment twmei mei hei ravbaihmei ta, ravbaihmei nai nuh mak ge twmei akhat the, number one the. Kaneimei ruina ravmaengc kasiamh riu, siamh nuh mak ge tw tuang the. Kumlana kathumhmei ruina ramzi mak khou Ravguangc zanc san riu twmei the. Mi hei Bible bam ni kumna na gay the. Exodus 20 tuang 3 khou tei number one tei nai the. Ravbaihmei nai nuh mak ge tu e. Kumna Exodus 20 tuang verse 4 khou tei ravmaengc kasiamh riu twna kum sa the. Ramzi mak khou Ravguangc zanc san riu twmei verse 7 khou tei nai the. Padeihmei khou Sabbath nei hei ngak o twna saloumei verse 8 khou tei nai the. Mi khou ruina dinhmei thu Ravguangc ta kalum o, Ravguangc ta nzian o, Ravguangc ta thay o twmei tuang padeih hei hylou pui tuang the. Hei e commandment hei gayna nai nuh the, kum zat ki sam mak kha sw kei ta pumei ganv khou mi lang e the. Kumlana maansei khat le khat khou, kakhou nai nimei tuang tei ni tau hei panguhmei khou hei nai the, verse 12 khou hei, puipu ta chakhwang sw o. Nang pui nang pu ta chakhwang sw o tw tuang e, kala tei sa kamei kumna chakhwang sw mak ge the thu saluai ram nuh the twmei tei nai pui tuang the. Kumna charungmei khou maansei saluai nuh mak ge twmei verse 13 khou tei nai the. Kumlana chaneimei khou ruina lungcmaanv riu twmei verse 14 khou tei nai the. Kumlana tachatmei khou verse 15 khou ruina kaihouh rio twmei nai the. Chakiumei khou ruina saramh sa rio twmei hei verse 16 khou tei nai the. Ruhmei khou khatni khamhliangmei khou verse 17 khou tei meic kaipuat kahouh rio, meic rammei now ta kahouh rio twmei hei aniu Ten Commandment hei kahu nungc tat bammei hei mi ruh hei the. Kumna zat ki James 2 tuang 10 khou tei latdanv akhatna sini nang rui ngaek mak ge the thu, kaguayna ngaek bam sini latdanv akhat hei ngaek mak ge the thu, kaguayna ngaek makmei lan cham de twna ni sa the. Kumna mi tuang commandment hei sa kamei kumna lungc gaymeipu akhat hei Jisu daeng khou guang the. Guangmei ganv khou e, tabui kumhmei thei ringhmei lou taw ni cho twna kamei rui question than the. Kummei ganv khou tei, kaihouh rio, saramh rio twmei tei Jisu Khrista ruina sa the. Kummei guay thu ai galauna khou rui thau lana thay ngam pary Ten Commandment thu ngaek tang the twna Jisu ganv khou ni lungc gaymeipu khat ruina kamei leader ni dia kapy de. Meic guayna ruina kalat piu bammeipu the. Kumna samei ganv khou tei Jisu ruina sa the, nang khou ntang makmei khat nai e cho na kum sa the. Tabui cho na kum samei ganv khou, nang tuang puat guay tei zuan lana lungcsimei nunc khou nzanv tho na kum sa the. Khoutei thu kamei thu lungc gay lamei thu nzanv ni mak khe. Kumna kamei tei ringhmei tei mphang mak kan the. Jisu Khrista ruina samei ganv tei, Jisu Khrista ruina Ten Commandment ni thay ngam de, ram guayna thay ngam pary de, heipu tei ni thay ngam pary de, kum zat ki akhatna khou ntang makmei kiu, lungcsimei nunc tang khalou makmei tei nai the. Kum tina kamei hei latdanv hei ngaek ngam mak khe, ringhmei tei mphang ngam mak khe, Jisu Khrista kadaeng khou ding bam di sini kamei loulou mak khe twmei aniu how e. Mi Matthew 19 tuang 16 khou ruina 30 khou nai, Mark khou ni, Luke khou ni nai ngam the mi hei. Kummei zat ki reymei Peter 4 tuang 8 khou tei aniu zauc pui the thu, latdanv guayna ta gumbinloumei thu tabui cho? Mi tei thu nzianmei, nzianmei hei ruina paap guay ta gumbinlou the tu e. Mi hei the, nthukliangmei, Ten Commandment suang kum mak ge the, latdanv 613 suang nthukliangmei daic thu nzianmei, nzianmei tei ruina paap guay ta gumbinlou the. Mi kiu thu tu kum bo. Aniu Galatians chapter 3 tuang verse 14 khou tei, aniu tuang khamhmei tuang Bible bam khou tei, mi hei Abraham khou tiiloumei suaihiam tei Khrista Jisu paan rui Zentelmei guay ni laa nuh khang kamei rui taloumei taanv e, nrialoumei bumaengc tei lwmpui paan rui laa khang e. Verse 19 tei ni paulou kham ni e. Galatians chapter 3 tuang verse 19. Kummei thei riakdanv hei thu tabui khang cho? Mi hei haplou datmei thu tualiammei kiu tabui tei cho twmei lian khang e. Mi hei kakhang latryan swloumei Abraham kikta kiu guang mak sanna khang de. Riakdanv hei kauh baanchara nunc rui chakak tanmei ganv khat, ganv khat khou tiguang tuang e. Mi tuang lat hei tau hei verse 14 khou tei ni salou pi tuang, Jisu Khrista paan ruina mi tuang suaihiam tei guang tuang ni the. Baihmei khou ram khana Jisu Khrista lungc guang nimei tei thena Abraham khou promise lou bammei tei tingkum ching ching kaimei ganv khou tei Jisu Khrista hei puanc rap tw tuang se. Jisu Khrista puanc rap twmei tang tei thu Ten Commandment ni amaan kan the, hei latdanv 613 tei ni amaan kan the twmei kumna nthanmei Ravguangc lat khou hylou the. Kum tina Jisu Khrista ruina samei kani, love one another as I love you. Jisu ruina salou pi tuang the. John 13 tuang 34, 35 khou tei Jisu ruina salou pi tuang the. Ai rui nangniw tanzianmei kumna nangniw ni khat khat tanzian o twmei latdanv hei di the. Kamei thu akhatna khat salou the. Old Testament khou thu gay nganv ra salou the, kum sa tiki Jisu Khrista ruina thu latdanv akhatna salou the. Ai rui nangniw tanzianmei kumna nangniw ni khat khat tanzian o. Ravguangc ruina maanseina tanzian the, kanac Mpouh Jisu Khrista ta ndiu keylou the. Cross khou kamei thaenglou the, kapy khou saupi run, pay kabangc khou zapi zamzay, kakuai khou bui zamzay khou rui luangc kaimei zay ta rui aniu paap azuh taanc bam sini, commandment azuh piu ngam mak bam sini, hei guay tei Jisu Khrista khou lwmlou e the thu, kaguayna tei amaan kan the, paap guay tei amaan kan the. Ravguangc tuang ramzian khou tei na kha aniu hei lungc a bammei tuang the. Kummei zaeng khou ruina sa e, Adam khou ruina kaimei syang khatnina Moses ruina gaymei puni nina tiilou dammei khou tei, ngam makmei tei kumna nai kan the. Kum thena nkhamhliang khou salvation ringh bam hei bam Jisu Khrista khou ruina guangc pi tuang the. Romans chapter 6 verse 23 khou tei zauc pu e the. Hei, Ravguangc ruina nang khang akhang hei gift tiilou the. Kiu thu bam Jisu Khrista hei the. Kumna kakhou lwmlou e the thu, ringcsuakmei tingsaengzaeng ringhmei panty tei phang khe twna kumna hylou the. Kummei zaeng rui John chapter 20 tuang verse 31 khou tini zauc pu e the. Nsai mi tuang Bible hylou bammei hei bam Jisu Khrista ruina tang kamei guay tei kaguayna hylou ngam mak sini, nang lwm khang, Ravguangc ta lwm khang mi hei special revelation. Nang ai ruina Ravguangc ta thay nuh khang, Ravguangc ta lwm khang, Jisu Khrista ta lwm khang mi hei tiilou pi tuang the. Kumlana mi hei nang ruina thay e the thu, pou e the thu, nang hei Ravguangc lam ni thay puni the, Ravguangc tuang ramzian lam tei ni thay puni the, bam ni Jisu Khrista khou ni nang suai mak nga lwm puni the twmei aniu lwm the. Verse nkhamhliang khou, Galatians chapter 3 tuang verse 24 ta, kumna lwmmei paan rui aniu ta ravchaptatmei tiswlou khang rui Khrista guangc mak san riakdanv hei rui aniu ta nachai pey kumna maka bam tuang e. Tau commandment swlou bammei tei thu Jisu Khrista guangc makmei da khou na de. Kaniw ta Ravguangc mei nunc tei zauclou khang akha kumna tii guangc pi tuang de. Kum tina kamei thu napsai pey kummei the, aniu hei Ravguangc na the, kumna napsai pey swna Ten Commandment tei latdanv tei tii guangc pi tuang the. Kum zaki Jisu Khrista guang tang khou thu mi Ten Commandment tei ngak dak khang ram mak khe. Kumna bam Jisu Khrista tuang ramzian khou aniu ni lungc lana kakumna aniu kakhang aniu tuang panty hei tii pat lana lungh khang tei swlou pi tuang the twmei hei Ravguangc lat khou kum salou the. Kum thena swlou thaloumei guay khou Ravguangc ruina mathiuna khou siamloumei sw di tho.